Which way are they coming? Huh? Mālō. Hai mata. Maybe 66. 68, 67. Yeah. This way. Sālote. Kātaki ʻulumotuʻa, hāʻele ki lalo. Tuku pē ke ne tuku ke puta tala meʻa ke polahi ke makapo. Flower. Flower. Where's Pa's flower? Flower. No, no, no. Mai. Tokolahi mei he fai ʻaki ʻetau fakamāvae malaʻe ni, 540 e ivi, 540. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi, pē fēfē ʻenau nofo. Ke fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻi he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fusi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito ha ʻene maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, te mau ʻalu ki hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ʻo houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua ʻe tuku ke mau hinga meiate koe ki homau houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Kole ke haere ua e pekia ki hono fale kelekele. Taufa. ʻOmai matala ʻakau. ʻOmai matala ʻakau pā. Meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e Laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku ko hono sino ʻi he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Pea u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻE tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi hoʻo ʻofa ʻi homau tokoua ni, Taniela ʻAhokava Kaifā. Kuo ke vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili. Fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he houʻeiki fahu, ʻulumotuʻa, kaungā fānau mo e fāmili, ki he kau faifekau ni mo e kāinga Tonga kotoa pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. John. This is a real one. That one is a real one. You die. John. It's all real. No, it's all expensive roses that I organize. Fakatokangaʻi e houʻeiki, mo e kolosi ai. Takai ki tafaʻaki. ʻIo. Ko e fekau ia ne ke ki na honga maʻu lelei ne a. Tau tolu, tau tolu. Mālō, mālō. Tangata. Mālō. Oh, this way. Kole ke u fakatulou atu. Mālō. ʻI he talai faifekau pule ʻo loto fale ia. Kae tuku ke ma fakataha pē he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni he tala fatongia. Ko e tala fatongia neongo ʻoku taʻeloto, ko e loto ki ai kuo pau pē ke fai. ʻIkai ke tuku e vaka ke fakakakano. Ka ko e loto lahi pē ke fai fatongia. Neongo ʻa e motuʻa ni ʻe lea ʻi he haohaoa ni. Fakamālō lahi ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻI he fakalaolao ʻa natula, ʻo fakaola, fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Talu ʻa e ui ʻa e māʻoniʻoni ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Kau mai fakamālō atu ko e faifekau pule ʻi hoʻomou tuʻu ange ʻa e loto fale ko eni. ʻA e ngaahi koloa folofola. Pea kuo mau inu mo mau loto lahi ai. Ko e hangē ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻOku tauhi ʻa Sihova he ʻikai te masiva. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi ki he siasi, kau faifekau, fakamālō atu ki he houʻeiki, fahu, mo e ʻulumotuʻa. Pehē foki ki he fakafofonga ʻo e Kolisi Tutuku, faifekau, lava mai. Pea mou fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Ka te fua ʻi he koli koli. Ko e ʻaho nounou pē. ʻAlo tāmaki ʻaho ni. Ka ko e kole atu, ʻa ke fakamālō lahi hoʻomou lava mai, fai fatongia ko ʻetau ikuna. Ko e nofo ʻa tamaioʻeiki ni mei fale kelekele ʻo tali mei ai. Ka mou lava atu moutolu ʻi he potu naʻa mou haʻu mei ai. Kae tuku pē kiate au ke nofo ʻi ko e toʻu momoho mo taliangi pē ki he fekau. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻE ʻOtua Mafimafi. Vaivasa.